Kardom don marli, pini ako neli puthot vangthulo nanglitum kachinghon mate kelang bom channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave aphanta rong aje mate kevai aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lapen la non neli channel along jongsi akimi lang kelang bom subscribe kre lang pulote la subscribe pu tok arjan dui dak ber-ikdetnon, lapen la adunghet bell arjan dui dak ber pon-ikdetnon, lalo pulote mo non phit neli kaprek kaprek a-video le upload seta kelong dapprang aphan. Lapen pini a-video abangke voter ID aphuthak si neli ingthe thini seta than pachini ponpo. Athema la voter ID nane rong chetrekjui mate constituency chetrekjui lapen kosonsi transfer nangji ma pu laso aphuthak si neli than ponpo. Lasi video chengche aphrang aphrang nanglitum kaike ason la intro lang pon-iknon, la intro langdet pen aphi video le cheng pon phit lonang. Lapen la nanglitum Play Store pen la voter helpline ma nanglitum download-ik dam ma. Neli laso video link description along sitame neli pi-ikdetpo. La voter helpline pu dei, ladak dam pen nanglitum open-iknon mate ingpu-iknon. Ingpu-ikdet pen lason interface nangklang nanglitum athengno. Lapen la nanglitum kedam nangji abangke la aber dei, la explore pu dei ketok. La ho. Laso adim dam pen lason interface nangklang pon nanglitum athengno lapen dak ketok dei, new voter registration lapen shifting outside assembly constituency. Laso adim le ber-ik dam, nanglitum jongsi kaprek constituency alongsi transfer-ik pulote laso adim ber ponnon. Lapen deletion form lapen correction dak lahai hui dolo, lapen shifting with assembly constituency, within mane constituency ingsivet sitame arong kaprek si dam pulote laso adim abangsi ber nangpo. Mate chongvai pon-ikdetnon nanglitum koso akam si klem ma. Lasi neli abang dak la shifting within assembly abangsi dak laso aphuthak abangsi neli paklang pon ponnon. Lapen ladak damdet pen lason interface vang pon nanglitum athengno, lapen la aber dei, la let start pu adim dei. La let start pu dei. Laso adim pen nanglitum dam-iknon lapen dak nanglitum a-mobile number dak enter kori nangpo mate ber nangpo. La mobile number berdet pen aphi nanglitum la aber dei, la send OTP, ladak ber-ik phitnon. Lapen la nanglitum a-mobile along OTP nanglepo, laso OTP abang nanglitum copy nangpo. Lasi paderdepin pen neli dak mobile number ta ber ponpo. Lapen neli send OTP along ber-ik-etlo, send OTP along berdet pen aphi dak OTP aphan chonghong-ik cheno. La OTP abang nangle-ik-etlo, la OTP neli dak pen copy lo, copy det pen neli non dak paste koripo, mate ber phitpo. Dak pen page abang heno, ber phit heno, lasi neli ako back damthusi OTP lang damsi dak tok-ik nang. Dak verify-etlo neli, la OTP berdet pen neli la-an abang nangpaklang pon tong thekthedetlo, lasi dak verify det pen OTP berdet pen verify det pen lason interface nangklang pon nanglitum athengno. Lapen yes, I have voter ID, dak question arju do. Aphrang neli dak paklanglo video, mane amen lason photo pipine chokche correction ho lason a-process abang anon ta. Lasi do you already have voter ID number pulote do pulote yes, lapen ave pulote la ber ber pon-iknon nanglitum aber abang, ave pulote no, I do not have voter ID number, ya lason dak nangcheklang pon nanglitum athengno. Lapen nanglitum la aphrang neli video upload tang do, kosonsonsi correction kori nangji ma lapen kosonsi apply nangji ma lahai hui a-video ta neli semar pon thailo mate bun upload thailo. Lasi langle lang pulote nanglitum langsong I button nang dei, dak pen lang dam-iknon nanglitum. Lasi neli non paderdepin pen damlonang, la nanglitum non la voter ID, yes, I have voter ID number pu adim le ber-iknon. Dak ber pen la next dei aber, next ber-iknon. Next berdet pen nanglitum please enter your voter ID number pu dei. Dak voter ID number ber nangpo lapen dak berdet pen aphi la fetch details along ber phit nangpo. Paderdepin pen neli dak voter ID number abang ber ponpo. Lapen nanglitum athengno lason nangklangpo, la fetch details along berdet pen aphi, we have found this record for your entered voter ID. Please click to, sorry, please click on proceed button. Non mane laso voter ID mane latum verify-etlo mate long-etlo, lasi la aber tok dei, la proceed pu along dei. Ladak abang nanglitum ber pon-iknon. Dak berdet pen dak nanglitum voter details haihui abang dak nangcheklang ik thaipo. Nanglitum dak pen thekpon longpo, la amen haihui anta. Lapen la haihui theklong thai pen dak lang thai pen aphi nanglitum la scroll down noi. Scroll down det pen dak ethang aber pon nangne lo, lapen nanglitum la next do-i aber, la next along ber pon pinon. Next along berdet pen aphi non enter your dak current address pu di, lapen nanglitum aphrangsi house number, lapen dak house number in religion, dak athak ber la ber abang ini pu ber seta dak automatic translation po, lapen street name, area, lapen street locality, lahai hui town, village, non mane non kedobom adim details abang si dak fill up pon nangpo, lapen la post office, la mobile number, la pin code haihui, la non kedobom address abang si nanglitum dak pen fill up pon nangpo. Lasi paderde pin pen neli dak fill up ponpo. Ladak details haihui abang dak pen fill up lo, lapen neli non la next along ber pon nangpo, lapen nanglitum ta la next along ber pon iknon. Next along berdet pen aphi dak upload picture pu di, lasi photo abang nanglitum dak pen upload pon nangpo. Lapen neli non dak photo upload dampo. Dak photo upload det pen nanglitum la next along ber pon iknon. Next along berdet pen nanglitum select your address proof pu dak tok do-i. Lapen upload kalte DigiLocker along jongsi do pulote DigiLocker pen direct upload phit ta melo. Lapen select your address proof. Dak address proof abang select pon nangpo, lapen dak pen upload pon nangpo, lapen dak supporting formats abang JPEG lapen JPG max 2 MB anlo, dak pen support abangke. Lasi prapjin pen neli dak ta upload pon ikpo. Dak documents abang isun alam, documents abang nanglitum dak pen passbook lapen ration card, income tax lahai hui dak pen do, nanglitum dak pen choose pon nang, isi ma isi, neli dak passbook si choose ponlo. Lapen upload etlo, upload det, select det pen non upload along la aber di, la upload pu tok adim, laso adim nanglitum ber pon iknon. Dak pen upload, dak pen jongsi upload det pulote nanglitum la next along ber iknon, la next ketok di, la ber ba. La next along ber iknon. Next along berdet pen aphi dak form 8 lason general declaration nangpi, dak paklangpo. Lapen name of applicant, lapen place abang nanglitum dak pen ber pon iknon. Place ta neli dak pen ber pon ik-etlo, lapen non la done pu ber tok di, done along ber pon iknon. Lapen dak lason form details dak preview nangklang ik pon nanglitum athengno. Konatsi chok ma chokche ma lahai hui nanglitum dak pen lang pon iknon, lapen chokthailo pulote la ber do-i, confirm pu do-i, la confirm along ber pon iknon. Confirm along ber pondet aphi nanglitum athengno lason application has been submitted successfully. Date dak ketok do, la date 1 lahai hui lo. Lapen reference ID abang nanglitum la screenshot mate kep, nani khata along seta tok ik det no. Lapen mo la status abang koson ma, reject ma mate accept etlo ma lahai hui kelangji aphan lo, lasi nanglitum la okay along ber iknon, lapen note etlo, lapen screenshot ta en etlo pulote. Lapen ako lason interface chevang thupo tangthailo pulote. Lapen submit det pen aphi. Lapen kecheck dam nangji abangke ako nanglitum la explore pu along damthu nangpo, la explore pu along ber ik nangpo. La explore pu along berdet pen aphi nanglitum athengno lason interface vangpo lapen la ber do-i check status graphics pu di. Neli dak nangpaklang pon ikpo. Oh, sorry, ladak abang kali. La thak abang. Status, la status of applicant pu laso adim abangsi check dam nangpo. Dak dam pen nanglitum dak la thak di enter reference ID pen, ID pen number dak ber pen nanglitum dak la track status pu along ber iknon. Dak pen lote nanglitum details nangklangpo lapen lason ID number ta tingnedet pulote la nanglitum laso apps pensi dam pulote lapu akung di la applied forms pu di, laso forms along ber dam iknon. Lapen la reference ID abang dak theklongpo nanglitum. Ladak athak abang helo. Dak ber pen nanglitum la details abang nanglitum dak pen lang pon melo. Submit lang jo, lapen mo BLO ta appoint etlo, lapen file verify etlo pulote dak result abang dak nangklangpo. La-anchot lo, la process abang. Lapen nanglitum la video along abang thekpon longpo, lason thakthak le nanglitum ta jongsi transfer-i pulote transfer ik tame. Sitame neli laso video along paklang abang ke continency isivet mate arong prekjam, laso ahormu, laso aphuthak si neli dak video along abang nangpaklang iklo. Lapen kaprek mane continency non dak Bokolia pen Howraghat lason continency cheprekjam laso adim si transfer-i pulote neliphan nangpunon comment along, neli laso aphuthak ke neli video selampo. Lapen laso video jongsi langmesen pulote nanglitum share iktha, lapen like, comment haihui abang tingne pin pen pidet tha. Lapen na Karbi Tech 2.0 channel alongsi subscribe-re lang pulote subscribe ikdetnon nanglitum. Lapen la adunghet bell arjan ta do-i, bell arjan ta nanglitum berpon ikdetnon, lalo pulote mo non phit kaprek kaprek a-video le neli semar seta upload seta nanglitum mobile along nangle daprang-i aphan. Lapen pini a-video along abang la-anchotlo, lapen mo next a-video along le chetong nang tangte dome thakme kadokave ta kardom.